Ab'omuha amasweko. Masweko. Abakunu. Wangi. Eh, ogamba ki mukyala Masweko? Ndiyo Shaniyo katwakwakira. Kamwije mure. Kawabuzi. Mubayo. Abakazi kamwine ah, niyo kubanza heru. Twakwakira. Eh, Eh, reka mbanze ndeke akateretere. Ubwo mukazi kaine. Kawabuzire. Mbayo. Kawabuze. Mr. Life Kabaka. Eh. Kawabuzire. Mbire nindeeba oku. Ndeba wena no noba ori okwo omu bintu byawe. Amasweko bwaswera. Eh. Omaki nabahiire ente. Mbwenu okakora yirira yamanya turi omu mbeera ya korona yirira kuriya distance. Aha. Mbwenu okakora Nkaba- okatuyamba mazima. Nomaka akora emirimo yoona nabaha ente. Kwonka ekintu eki wakozire mazima Ruhanga akuheereza omugisha okakora. Ah. Nakwakira. Aha. Mazima. Ati kanani ngamba ente eri apo. Bisuma. Eba yente. Ente kagitera akozire omu mbaga. Nainze ku- Ekakora yakora yahwaho Nainze mazima ku- ekagyenda yoona. Ah, konka nainze kugihuza. Waizire kugihuza? Asa mwana nye washanga ninza chachi nibyenda ndimuko nkareka mbanze. Nkatunga nemwe. Reka mbanze ndeta Bibuli yange agikorere. Ah, ni maana yabahera kimwe amate manga jumanyire ekigyendero. Uko oine ekigyendero? Ah, mwana nanka amasweko nkara yareta omukazi murungi maka okwoboniire. Kandi shati nka Freddy. Nanye nukuza kugikwa nkagira nti kanje mwe nayinze kugihuza. Uragihuza batashinzwe kandi ntakubyetegyereza Nainze. mwana oreba ebintu. Oba nkusoborera enta. Eh, Noreeba mukamunywani wawe. mukamunywani wawe. Mukamunywani wawe. Bitotura, kutura n'amasheka gawe bitokabati. Okarya amashita mabisi. Mukamunywani wawe maba mukabaho nawe. Ah, ekyo tikikuwabona Mr. Life kabaka ebyo bikibaho shi. Manyoni. Nabari nkamu abeka yirrai. Oh, gumushisha yabachaho. Ona shebyo birabiraho. Maya yirre corona distance. Ati shi Mr. Life kabaka. Onga si bobo nangwa yaba arimo omunju. Ya yaba yaba atarimu yagiiraho kukora kakye sitamaho kakye konka ariyo nagaruka mbwenu. Aho kitaza omunju tukajya nkokutwa. Omunju kandi Yayabiye kwiza. yaracha kwija. Atwantu omu dakiika kitatu asita kuba twamazire. Tukora ki? Mana nindeba Niyo bya bivu bobirekye. kandi shato obu nogira ngu tukabura kuba ahabwa ekigambo. Ruhanga Ma- niyomureke Ma niyo. Bibuli nagira ngu omuntu takuba ahabwa ahabwa ebyokurya byonka na n'ekigambo kya Ruhanga. Mukama Ruhanga ariho yakwiza natakwiza nkati nkoku nanyizire. Nanimpa ninkwenda munonga. Ona shi Ruhanga nonyenda munonga shi wanonyendera ki? Tokubimanya nkoku naragira nti mukamunywani naba ninka mukabaho twantu twakimaze omu dakiika nje Nikiija kitashimuka Mr. Life kabaka shi byona byo bikirimu ebyokugira ngu ori omu byokunanka shi ebyokushambana nk'ebyo ebintu byoku nangwa tukusamba jasi nokuryamu kakiika Ah, ebyo nyowe tinkakikiriza. Ah, Bibuli Nyowe nangwa- Bibuli tekanyikiriza kukikora mazima noyeri Mr. Life kabaka. Bibuli Bibuli rengambira omu nfumu 63 aha. Bibuli nangwa bogirekere Ngoshambana batiine bwengye okikora banacwekyereza amagara ge ekyayihayo n'obuhuta n'okuhemuka kandi okuhemuka kwe tikuriha tikuriragarizibwa ahabw'okuba obu ebyo nibikumara nyowe tinkabaasa kushambana mbwenu koreno mangu nikyo kyakikuresire Mr. Life mbwenu nyowe ko nkarugayo Ah, twam- nomanya Bibuli negira ngu omushaija n'omuka ambaga yayenda eyiwizire kunarugera obwo kuwandebera ambaga n'omushaija wange kutwahikira twaryama hamwe twaba omuntu mbwenu tinkabaasa kumukiitinga Nanye ko- Eh, nanye- nikyo ekyo nanye- nikyo ekigambo kya Ruhanga tinkarenga nanye niko nayenda tubyame hamwe kamuri apana tinti bikabaasika mazima nogira ngu bikabaasika tikireba nyowe tinkubaasa kukikora mbwenu nikyo kyakikuresire Eh, Hano omushaija wangye nimukunda aho noora Bibuli yarigira ngu ngu omushaija nikyatsigirayo ishe na nyina akaronda omukazi we bakaturana reero aho mpaho bakaba bakyeterana bakaba nangwa omuntu bya- omwe. nangwa byatoka yesiga musiiza wenka nkati nosanga neyaba Eh, ari omu bakazi Wami abandi nakwakira kuri kayi Eh, nibo barekwija mwana zino nyiha amatafari aga. barekwija ah mbwenu kagakuhenda omurungi wangye Ah, gakuhenda kuri kayi Wasiiba gye nasiba gye sebo yesu asiimwe asiimwe munonga Eworigye. Yego. Nakwakira twatunga n'omugenyi nawe yaba Munywani wangye ari omu kigambo Munywani wangye mbasweka. yayija twamwakira. Nanye nirwo kumanya ati ekigambo shana kikwasire ahantu hoona. Mbwenu kandi Bibuli tekugira ngu omu bwire bw'aha muheru ngu ekigambo kirahabwa ensi yoona amatu Nanye buri nahika kutu hariho kuhurira. wogumira aho yakintamu natwaza omu mwoyo twaza omu mwoyo aho. Mbwenu mbwenu reero munywani waawe nawe yatuhikiremu. Masweko maburo nakwereka obwambaga. Nanye nagira nti kandi nkureba isente yawe baheria. Ei nakwire. Ah, nje tukagikozesa bombaga amabanja amabanja. Amabanja mwamuka nkeriyo tekatuyamba Ngene mwami. katuyamba konka amabanja. Okakora. Hanyuma niza kunywa amateka indize. Tukagibaga enyama emwe twagiguza endiijo twabikaho twaguma niturya mpora mpora obugyenyi ku bwahwiremu beitu ekaba eine akanyama karungi. Kongana mama soko bomuntu mubi. Ekaba eine akanyama karungi. Kigambo. Na mama soko bomuntu mubi. Ona kuba bagete nangwa tondeka nanye nkaryaho. Kandi okaryaho. Nangwa kanyezire kuretera hano nk'ebigyere na n'amaisho. Yesimu tukagitera twashanga etariho omwami. Kandi tibyo nayenze tumutwarire amaisho na n'amahembe na n'ebigyere konka obwire bukija bukabura. Haza reka mukyara nyowe mpumureho we Waza kumpumuraho. Reka Gamba mpumureho. nze Mube muri omu mwoyo. Bafite amara akakye mbanze nanka bakore. Mwamukore kwayo bare kwija. Mr. Life. Mbwenu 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 omushaija wangye naafayo kandi amatafari aga n'ag'okwombeka n'ag'okwombeka mbwenu mazima. Mbwenu hati obwe noomanyisa ngu kirangye kyakikureetsire okunshaba obu ntuura ninkureeba otuura ori maraaya garanga. Kwonka Mr. Life kankubuuze n'ekyemerero kyawe na sayizi yaawe n'oburungi bwawe weena n'oku ori nikyo kyakikureetsire? Otuura ori maraaya n'obu ntuura ninkureeba garanga. Mushaija wa Bibuli neegira ngu oshambana abataine bwengye nk'oku naakikushomire. Obwire nonda kwefiisa omutima. Otuura ofiire omutima otyo togira amagezi. Togira bwengye mu mutwe. Kwonka omushaija ogu ni maraaya. Kwonka omushaija ogu ni maraya. Kwonka omushaija ogu ni maraya we. Ogwo omushaija. Ogwo omushaija ni maraya. Yanagamba maraya ariyo Bible. Kyakimureetsire ayetsire kwihuza ente kunshaba. Okanywa kubetegereza okanagira ngu maraya ni okagira ngu maraya maraya erinka. Maraya kugambire ogwo omushaija yagira ngu ni munywani waawe ngu yayizire kwihuza ente kureeba ahu yagira haza yanenda ngu ndyame nawe maraya n'ogu maraya n'ogwo omushaija ou orikureeba maraya n'ogu omushaija ou orikureeba reeba ekyo ekishaija ni kya maraya ekyo kinywani Maraya nguko utwakusoma reeba Bible. ekyo mpaho nikyo kya maraya Arinka. ekishaija reeba ekyo ekishaija ekyo Maraya nguko utasoma Bible. Maraya erinka. Maraya nakutanuka ryo Bible baba soma ho. Hariho maraya. Maraya nuko baba soma wesa yetu twasoma. Twasanga tugamba maraya. Maraya n'ekyo ekishaija kinywani kyawe kya Mr. Life Kabaka. Ekyo ekyo kinywani kyawe kya Mr. Life Kabaka ni kya maraya kyakizire kunshaba kuryama nanye. Reeba nkiki kya maraya. Reeba eki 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 eki. Reeba Mr. ekyo Life ekishaija arakora nikyo ki? kya maraya. Nikyo Mr. Life arakora ki? Nikyo kya maraya ekyo ekishaija kyonyine kyakizire kunshaba. Nikyo kyenyine ekyo ekishaija kyakizire.